night and day. I sing for you, baby, you turn and go the other way. Yes, I need you, yes, I need you, both night and day. You cheating on me, baby, all through the day. I sing for you, baby, you turn and go the other way. Yes, I need you, yes, I need you, both night and day. I beg to you, baby, to come on home to me. You told me, daddy, things ain't what they used to be. Yes, I need you, yes, I need you, both night and day. Wow. Esto era un fragmento, aproximación, recreación de I Need You, Te Necesito, Te Necesitaba, Nena. Tema de Elmore James, el más Jaime de todos. Mi nombre es Javier Goffman. Esto es Blue Canta 40. A veces sucede que un artista vale más que su obra. Lo digo yo, que estoy lavando los platos. En la misma calle, misma, enfrente o al costado, seguro también viven artistas, pensando más o menos en algo. La frase o copla que rompería el empedrado, empedrado de la calle, si las palabras pudieran lograr ese efecto sobre el material. Iluminan su inspiración mientras construyen una pared, aporrean teclas de cajas registradoras o lavan los platos antes de olvidarse. Debería haber anotado tal cosa. Ay, quizá no expresara tanto. Otra idea fugaz en una sucesión. Ay. Punto y aparte. Febrero del año 2001. El diario británico El Guardián, The Guardian, saca una necrológica escrita por Tony Russell, encabezado, atención. Cantante de blues que nunca renunció a su trabajo diurno en la barbería. Hablamos de Wade Walton. Wade, su nombre, significa vadear en castellano. Llámelo Wado si le gusta. Wado Walton nace el 10 de octubre de 1923 en la plantación de Lee May, en las afueras de Lombardía, Lombardy, noroeste de Mississippi. Decimosexto hijo de un matrimonio de 17. Decimosexto hijo de un matrimonio de 17. Se sobreentiende. 17 hijos, no 17 años de edad del padre y la madre. No darían los tiempos para tamaña producción a tan temprana edad. Prosigo. Wado crece en Goldfield. Wado. Digamos, Goldfield sería campo de oro. Bueno, misma provincia, misma área. A la edad de 12, Wado agarra armónica y guitarra. Aprende mayormente de su hermano Hollis. Hollis su nombre, Honey su apodo, Miel. Honey Walton, Miel Walton. También aprende viendo a otros músicos de la zona. El obituario menciona a Tony Hollins. Wow. Wade Walton cursa estudios en la secundaria Booker T. Washington en Memphis, Tennessee. Se recibe en el colegio Lupkin de Barbería. A la edad de 20, 1943, consigue su primer trabajo en el rubro. En el rubro de barbería peluquería, en Clarksdale, Mississippi, en Big Six Barbershop, la barbería Gran 6. Comparte escena con los músicos de la ciudad, de Muddy Waters a John Lee Hooker, gente que andaba por ahí. Después se fueron para otro lado, digamos. Toca con Ike Turner. Ike Turner, jovencito en ese momento, estaba armando los Reyes del Ritmo. Cuando Turner se muda a St. Louis, Missouri, San Luis, Wado permanece en Clarksdale, se queda en Mississippi.
labura 29 años en el mismo local. Hace militancia en la Asociación Nacional para el Progreso de la Gente de Color. Sirve de agente una temporada, chapter officer, algo así como agente capitular, oficial capitular. Toca para los Freedom Riders, los viajeros de la libertad, activistas pro derechos civiles que recorren en colectivo el sur de Estados Unidos. En colectivo, todos juntos, excursión, imagínense, carne de cañón para los segregacionistas. Durante la disputa por la igualdad de derechos civiles, participar de reuniones políticas, póngale en Alabama o Mississippi, supone exponerse a ser cacheado, golpeado o arrestado por la policía. Wado, Wade Walton siente orgullo de contribuir a la causa. En 1973, abre su propia barbería y monta un boliche en la parte de atrás. Café, bar y salón de billar de Wado y Rosita. Wade y Rosita, Rosa, su segunda esposa. Ubican una fonola, discos, cuelgan la guitarra en la pared y, bueno, Walton deja las armónicas a mano en caso de tener espacio para tocar entre un cliente u otro, o que venga un cliente a tocar, quién sabe. Según la situación, toca solo, zapa con los músicos que van, marca el ritmo afilando su navaja en la cinta de cuero de afilar, baila y afeita al mismo tiempo. Bueno, obviamente no es sencillo. Hay que hacerlo bien porque si no puedes matar a alguien, bailar y afeitar al mismo tiempo. Bueno. El local se convierte en centro de reunión de los músicos de la ciudad. Más adelante, gente de otras latitudes empieza a ir para conocer y escuchar al músico e incluso grabarlo ahí en el terreno, en la barbería. También graba Wado un LP de estudio para la marca Prestige Bluesville. Bueno, la gente que lo visita, Paul Oliver, si no me equivoco, Chris Strachwitz. Bueno, imagínese, el tipo afeitando, bailando, hay que ser una obra de arte. Eso es lo que decía al principio sobre personas que valen, artistas que valen más que su obra. El hombre bailando y afeitando al mismo tiempo, sin provocar ninguna cortadita de más en el cliente. Los años pasan, aumenta el turismo bluesero en Clarksdale y la barbería de Wade Walton se convierte en una de las postas coloridas de los paseos turísticos. A principios de los años 90, en sociedad con su hijo, Wado abre otro local. Toca en festivales, recibe algún tipo de reconocimiento. Su esposa tiene problemas de salud. No alcanza la plata, no alcanza la guita, señora, señor. Wado piensa en vender la barbería y mudarse a San Luis, donde vive su hijastra. En reportaje de la publicación Journal Now, Jornal Ahora, a pocos meses del año 2000, a pocos meses de fin de siglo, si quiere, Wado expresa: ha sido agradable, pero es un infierno sin plata. Un infierno sin plata mantener la barbería abierta. Los pibes no saben cómo hacer música con tabla de lavar, peines o con la correa de afilar. Y no les importa. Todo eso está muriendo con la gente que sabe y es una vergüenza. Una vergüenza, una pena. Realmente lo es. El 10 de enero del año 2000, 10 de enero del 2000, digo bien, a la edad de 77, en una visita a St. Louis, Wade Walton sufre un bloqueo intestinal, una obstrucción intestinal. Muere en la sala de cirugía, Lo entierran en Lyon, Mississippi. Bueno, mudan el cuerpo hasta allá.
en el cementerio Jardines McLaury, McLaury Gardens. Cito descripciones sobre su persona, sobre Wade Walton. Melville Tillis, dueño del Salón Río Monte, Rivermont, en Clarksdale, y presidente de la Asociación de Blues del Río Flor de Sol, Sunflower River, declara Melville Tillis. Él estuvo acá con los Blues durante largo tiempo. Me hizo mi primer corte de pelo a crédito cuando yo cursaba octavo grado a la edad de 16. A veces venía a mi boliche a tocar con los pibes, a tocar con nosotros. Un tal Paul Chevigny, apellido francés, Chevigny, póngale. Pablo Chevigny, fan que lo visitó en 1963, escribió: hombre rápido y talentoso, ha ideado una serie de chistes y rutinas campiranas para atraer clientes al Gran Seis, al Big Six. Estamos hablando de 1963, cuando aún no había abierto su propia barbería, era empleado. Ubicó una máquina de disco cerca de la puerta y acompaña la música marcando el ritmo con su navaja de afeitar en la correa de afilar. Rocía talco en su billetera y cuando alguien le pide prestado un billete de 10 dice: déjeme ver. Sopla el polvo de su billetera. No tengo un mango, agregará. A pesar de estas rutinas bien de campo, dice Paul Chevigny, no hay nada pasado de moda en Wado. Para él, todo es estilo. La gente debe vestirse bien, tocar música limpiamente y tratar a la policía con distancia. Bueno, para cerrar y reabrir en otra ocasión con este artista, gran artista, cito una historia ya contada en Blues Canta 40 hace unos años. Nos remontamos a julio de 1977. El gran Big John Granger, armoniquista manco, vuelve a Clarksdale de visita, vuelve de Chicago y va a la barbería de Wade Walton a ver viejos amigos. Disfruta de la charla, bebe alcohol, recuerda anécdotas de viajes. Al rato, sufre un ataque al corazón, muere fulminado en el acto. Los presentes, consternados. Walton agarra la última botella de whisky de John Granger y la coloca en un estante a la vista de la concurrencia, en homenaje a Big John Granger. Otros mandan a poner placas, ponen placas o escriben discursos. Bueno, Wade Walton guarda la petaca de donde el señor John Granger bebió por última vez. Esto es Blues Canta 40. Javier Goffman, mi nombre.